thok malai thothok Raima Saimani nokthai. Oro ono bororogo thuwi tongo, twi bisingo Raima salangma kokthai. Naitongnai khajani takhuk tai bukhuk song, ang tongo Kubui Kok TV habanokni bwkhak tei klai Sumen Debbarma. Phaidi chwng jotono sawi mano, miya salni simino Tripura haste gwnangwi Tripura hodarokni kaisa buisu ter palai laimani, twimao khumbogwi khulum laimani. Abo hai kheno mangpili chwng oro tisanani bagwi ma phaijakha ang sak baithang 48 Koromsora constituency ni bisingo no khopjak Ramkutasora kami wngya khe ba Rabar Bagan kamini lukurok. Phaidi twrwk twrwk khlai oro chwrai okra, chwrai khonai tei chakrarok khlai oro phailaijak Monugang twimao. Twrwk twrwk khlai phaidi bisi bwswk romwi borok obo hai khe palai lai phaikha. Tai bwswk jora tei khatung khaja khlaiwi tinini o pandao borok phailaijak. Abono no borokni khuktwi khanai nahalainani bagwi ang mangpili tisanai takhukno koinai bwskango twrwk twrwk khai phainani bagwi. Chwng age to palok jakya, takrang jora chwng arambo khaikha. Chwng obo joto duk chini je chwng jibon tongsak, o kamno chwng khainai. Chwng nukha chwrai chikonsa, bo bwswk jora tei khatungjak phaidi chwng swnglaigana. Kokoi, nwng tang khaini phaimani? Ang boino khum baknani phaio. Nini bumung tama? Eliza Tripura. Nwng bai bwswk aikhe khum bogwi khulum phaikha? Ang khai takno first time, ang waisa phung aikhe khaya kho. Bakha bai bwswk jora twi tongthokha? Ang birat no tongthogwi phai. Kaisa khwnai nahalainai, oroni sikla hinai wngya khe ba siklijwk phade chwng borokni khuktwibo khwnai nahalainai. Mwnai, tini bwswk jora tei nwng khatungjak? Onek no. Tamoni rwgwi aswk khatungkha sagra de? Tamoni sanai, buisukni chwng tini tei khumbogo. Taklai de first mwnai nwng? Taklaino first. Bwswk rok nini logi song ya kha ba nwng bai sal? Bwswk rok phai khana? Pas so jona rok. Pas so jona rok hai phai khana. Bo twima o tabuk nwng bachai tongmani twimani mung sagra de? Monogang, Mono nodi. Nini mung mwnai? Roton Rani Tripura. Hambai do. Puilano lamsogo chini Kubui Kok TV habanokni bwkhak twi khlaiwi. Mama tini chwng to oro belai kheno luku kuthumjak khe nukha. Mama, nwng khoroksa oro chakra hisabwi nugwi mankha. Tini ni luku oro phaiwi je twima o khumbogwi khulum laimani panda o bwswk rok luku phaikha na mama? Prai chini oro tabuk sobai mani bwrwi charok sobai mani prai 100-300 rok, 100-300 rok sobai jak. Hingkai 100-300 rok to prai motamuti sobai jak. Hingkai obo hai khe aro bo tongo, para bo tongo tabuk. Thurukjak bo tongo. Hingke o bisingo ba tabuk chini je Tripura jatini hisabai tabuk tini no mane chwng buisuk palai jai tongo. Hingke chwng mane obo hai khe chwng aro bosor bosor chwng palai jai thana bagwi chwng magungwi no chwng khum bok lai phaio chini bwrwi rok joto. Hingke chini je Tripura jati jotono mane kaham khaioi, gam khaioi ma chwng ayuk paran mane gam kwrwng khaioi mane tongkha hingke chwng aro kotor khaioi chwng mane gorja khaioi chwng aro khali khai thana bagwi chwng obono bo chwng magungni thani chwng asibala phaio chwng. Acha mama, obo sagra de, norok tini bai romwi thangnai lai thangnai bisi rogo bobo hai taklai bobo hai wngya khe ba taklai dai first step norok yapri sajak? Chwng mane tabuk twi khulum mani khe taklai no first step khai lago. Hingke chwng omoni sakang to lajakho. Hingke joto jaga ono jaga to mane chwng khulumma nungjak. Hingke chwng chini khai chwng lajakho. Chwng tabuk iro ongo jang Roja bwkha Chinta Mohan Roja. Hingke bini para bai chwng chapjagoi chwng jang Khumpui kami. Joto duita para melai no chwng mwtai khaijai tongkha. Chwng tabuk duita para ni borok phale mwtai bo. Bo salni simi chengjakmani mama mo? Chengjakmani to motamuti chwng prai saptani sakang no chengjak. Motamuti chwng jotono mane joto salaioi ba kam khaijak mane khai tongo. Kwrwng kwrwng thaio da o panda no palai lai tonglai mama? Kwrwng kwrwng no joto jaga no chwng palai jai tongo tabuk tini no. Chwng tini je chini je Tripura jatini hisabai chwng buisuk palok jai tongo. Paithak sal bo dinok no mama? Paithak wngkha khana no chwng Boisak masa poila, hingke Atadak hino chwng khai. Hari buisuk, buisukma, hingke khana khe Atadak. Aisa mama, jehetu nwng khoroksa chakra hisabwi nongni hoda Tiprasani bisingo bo hoda juda juda tongmani hai. Nongni hodani bwkhak twi khlaiwi jara tinini norokni je palai laimani panda o jara palok ya wngwi tongnai rokno nini bwkhak twi tamo koinani muchuk? Na, jara jai palok ya tongnai rok, bo, mane palok ya to tongya, mane takbo siya korok tongo. Hingke bokno chwng sisa rwna bagwi chwng, oboni bagwi chwng salai tongo. Tak jotono chwng prochar tabuk i je nok media no twiwi no chwng tabuk jotono phunukha. Hingke bokbo nungthung ba sithung hinwi bo jotono paloknai bagwi jotono mane bok no bo ang khoyo. Bok palok thung. Hingke bok i media no bo naithung, media tak tabuk i tak media tabuk joto nungkha hingke no bok jotono omno paloi thanai. Ang asa khaio. Mama nini sinimung? Nini mung khe sai rwgra sinimung. Ani mung khai Somiron Tripura. Hambai mama. Norok tini tang khainani phailai jaga ro? Twiyo khumbukno. Tamo no naharwi abo? Mwnai tom khailainani phailaimani norok tini oro? Tini hingkai busuni din, hingkai chwng oro toyo khumbukna phaio, mombati dukati songnai, mataino khulumnai. Aboni bagwi jotono Takle bosor khe ma hingsa sini sariba. Mane tini, mane thanai bosorni, mane bosorni haya chaya rok joto sinai phile tini mataino khulumnai, jate bosor katal gam nongthok jotono mane jotono Happy Bisu der, hai. Happy Bisu. Jotono gam khai tongdi, gam kwrwng khai tongdi hinwi, mane mataino khulumnani bagwi phaio, bosor katal no lamsogo. Bisi bwswk romwi nwng obo hai khe twiyo khumbogwi khulumwi phaikha? Agio hwnkhe chwng jotono milioi, mane parani borok rok simi kaioi, jar jar thangwi toyo, mane khumbogo, mane mataino khulumo, mane taklai hwnkhe, mane joto milioi no parani joto oino oino jagani parani rok joto o jaga phaioi, mane otikhai toyo kaisa jaga go joto joma khaioi, mane khumbogo phaikha phile, taklai prothom, acha. Khaioi tongthotok. Bo kami nungwi phaimani bukhuk norok? Chini kami hwnkhe Chitrasen Karbari Para. Bo block bai khobjakmo? Block hwnkhe Monu RD block. Tabuk norok je khumbogwi tongphaimani twimani mung khai? Monu nodi, chwng hwnkhe Monugang hino chini kok bai hwnkhe. Acha, bwswk rok luku kuthum kana norokni tini o panda bo? Kwbangma no phaikha, hwnkhe mane hai phano mane lekha jak ene bagwi saimaya, mane kwbangma jotono tongthokjak o jaga phaikha, mane phaiwi jotono ang onek khusi wngkha, tamo khe o jaga phaiwi tongthotok, jotono khumbokna phaio, mwtaino khulumnai. Oboni bagwi. Nini mung mwnai? Ani mung khe Urmita Tripura. Hambai.